sa arvad sellest, mis me nüüd tegema hakkame? No, ainult halvad eelaimu selles osas. Kirjelda selles mõttes nagu mingit omade sõnadega. No, me hakkame tegema muusikat. Me hakkame tegema väga head muusikat ja me hakkame tegema muusikat, mis ma loodan, et puudutab teid päris kuul. Tahtsin võtta kartulit, kuid siis ei olnud raha, sest traktor vajas pensu ja mina olin maas. Ei tule välja.